Ena adakambako kuti kosaka ndalama susankhayi koma kodyera ndalama kumene umasankha. Program yathu ya tsiku la lero ya haso yanga kamene kuti ntchito yanga tili kuno mu mzinda wa Lilongwe kumene kumagulitsidwa zinthu zosiyanasiyana. Nde ine ndisunganisiriya khani pomwe pamene ticheze ndi anthu amene amapanga malonda amenewa poti amati thumba latambe amamasula nditambe mwini. Nde ndalole anthuwa adzifotokoze okha komanso kuti geni imene amachita iwowa imene imabweretsa chakudya pa tebulo pawo ndi chani. Mama takulandirani. Kodi inu mulandire ine kapena ine ndikulandireni pa programu chifukwa ndakupezani malo ano? Ofuninga ifeso inu yemutilandire ifeso tikulandireni. Ndikukhulupirira ndalandiridwa. Chabwino inu ndi mayi ndani? Ine Mala Chisale. Ife timapanga business imene iyo yala mankhwala ngati imene mwaoneramu. Ana athu timadyetsera movutikira mokhangati imene mwaoneramu kuti adya ana athu chilichonse chimachokera pamenepa. Chabwino ndimafuna ndidziwe inu geni imeneyi mudayamba liti? Geni imeneyi chaka chino ndikhoza kuti cha 20 ndilupanga zimenezi. Chaka chino cha 20? Mwana atukukula mpaka na kukhalanso ndi mwana mnzake pamenepo. Chabwino mudayamba bwanji geni imeneyi? Geni imeneyi anayamba ndi makolo nde ife tinachokera ngati kuchokera kwa makoloko ifeso ndimene sotapangiranso geni imeneyi. Kutanthauza kuti adakuphunzitsani ndi makolo anu kuti mwanawe tatiye malonda tipange moteremu? Anatiphunzitsa ndi makolo. Ndikuona pali mitengo yosiyanasiyana. Mitengo imeneyi inu mumadziwa bwanji kuti mtengo umathandiza nthenda yakuti, mtengo umathandiza mwakuti? Pamenepa pali mankhwala osiyanasiyana monga mmene mwaoneramu. Pali mankhwala ya mauka, pali mankhwala ya chizonono, pali mankhwala ya nthenda zimene zopatsiranazi. Aliyense amene wabwera ndi matenda yokutsana ndi vuto limene ali nalo timatha kumuthandiza. Mankhwala aboma aja kuchipatala aja amanena kuti amwina tidalibe mankhwala a TB koma pano tapeza mankhwala a TB, tidalibe mankhwala akuti koma iyayi pano pa nthenda yakuti chatumakhala nayonso mankhwala. Inunso zimatheka mu kukhala kwanu geni imene mwakhala muchitayi kuti pano mwapeza mankhwala ena amene poyamba pakudalibe? Poyamba nangasi anthu amafa chifukwa chosowa chithandizo koma ifeyo panopa timatha kuwathandiza. Tikathandiza anthu aja amatha kukabweranso kudzamikira kuti adokotala achikuda mwatha kutithandiza ndipo panopo tilupeza mtendere. Mwina ndibwerereko mbuyo pang'ono mwakamba kuti zaka 20 mugulitsa malonda amene wamuchita malonda amenewa. Kuyambira nthawi imene mudayamba mpaka pano inu mukhoza kufotokoza kuti geni imeneyi imayenda motani chifukwa tikufuna anthu adziwe kuti kodi geni imeneyi imayenda motani? Geni imeneyi amati akabwera anthu aja tikathandiza amatha kubwera kudzamikira kuti mutithandiza. Ndikuona pali katundu osiyanasiyana, wina ali mtimajumbo, wina ngati tizipatso apo, tinthu tobulungira, ena zili m'madzi apo. Tandifotokozerani mwamvemvemve kuti zimenezizi ndi chani pamenepo? Pamenepa pali mchave uwu ngati munthu ali ndi chizonono chimatha kukatha chizonono chija. Pamenepa pali mwanamphepo uyu ngati ali ndi zilonda za mimba zimakathaso. Pamenepa pali omwala mauka, akamwaso omwala mauka aja amakathaso. Pali umenewu omwela nthenda ngati zopatsiranazi, akamwaso umenewu nthenda ija imakathaso. Ndikuona tindalama todula tili mkachumbo apo ntichani timenepo? Tindalama timeneti timaphatikizirira ngati kumafuta odzola ngati yogutsana ndi pantchito paja. Munthu akakhala pantchito ntchito yakeyo izimuyendera bwino kumagwirizana ngati ndi mabwana yaja. Motine nditadzola timenetiti mabwana ndikagwirizana nawo zedi. Tikamalizatu kucheza nanu ndibwera pambali kuti tione kuti tipanga motani. Chabwino ndikuona zina zili mbotolo izo zimenezo ndi chani?
zimenezi ndi mchape uja wina waonjezera mphamvu ngati amalephera kupanga banja mkati mwa nyumba muja amatha kupanga kawiri katatu akamwa mankhwala amenewa. Yeah. Ayi ndithu pamene tikupita kumapeto kwa kucheza kwa inu ndine ndimafuna ndidziwe kuti inu mankhwala amenewa mmakatenga kuti amenewa enawa timaoda ngati kwa anyamata amene amabweretsa komanso zinazi timapita kwathu kunkhoma ukazifunira rokha. inu ngakunkhoma inenso tungakunkhoma kangati ndifa kumudzi chabwino ndimafunanso ndidziwe kuti anthu akamaona mwina anthu ogulitsa zinthu ngati zimenezi amaganizira mosiyanasiyana kuti mudatsanzika ati ndiye kuti mwina mudapita kunkhoma tili ndiphirira msondole kumsondole mudapita kunkhoma kwenikweniko ndizoona kuti anthu ngati ochita malonda ameniwa amakhala okhwima. Ena ngati amene amakhala ngati mtalintali ngati ku John ku Zimbabwe ku Zambia zimatheka kukhala okhwima koma ife zathuzi munthu akabwera kuti ndikubva vuto lakuti timatha kumuthandiza koma kusachokera kukhwima ayi koma timangoona kuti vuto limene akudandaula munthuyu afunika timuthandize motere koma zimatheka. Nzeru zimene zadakuphunzitsa ni mayi anu kapena makolo anu zimenezi adatiphunzitsa ndi amayi chifukwa choti nangasi amayiwo amatha kubweranso konkuno amapangisa zomwezi ndi ifenso timatha kumaloweza ngati mmene amapangira amayiwo. Ndakunyadira paja dzina lija ndani? Mala Chisale. Amala Chisale akunkhoma kwathuko nhumba yagwa mhuri zikomo kwambiri tathokoza. Zikomo. Tikupitirira kucheza ndi amayi osiyanasiyana amene amachita malonda osiyanasiyananso kuno mu mzinda wa Lilongwe chakumusi ku Lilongwe bridge kuja ndipo panonso ndi ndi amayi amene atazifotokoze dzina lawo ndikukhulupirira choyambirira atalandiridwa ndithu pano. Ina ndi mayi ndani? Ine ni mayi Maire. Pano takupezani pano mmachita geni ya mtundu wanji? Ife timagulitsa mankhwala osiyanasiyana. Mankhwala amenewa geni imene inu mudayamba liti? Namba 29. 2009 zaka zambiri ndithu kuyambira 2009 mpaka pano geni yakhala yuchita motani? Yenda bwinobwino mwa apo ndi apo ndithu poti timadikira mapatient kuti abwere akadandaula tione kuti tisakaniza bwanji. Inu geni imeneyi mudaphunzira kuti? Geni imene ndi ya makolo muzi wa asikana kamakula ndithu amatha kumaona zimene zipanga makolo pakhomo ndiye pena kuona kuti yayi makolo andi akupita odandaula ndiye ndi ambirimbiri ndiye maona ifeso geni tinayilowa kuti tathandiza anthu ena nanga si makolo akulakula komanso apita tasandife nafeso ngati makolo ndiye timathandiza ndithu matenda osiyanasiyana nankhalo ochokera ku chipatala timabwera pano timathandiza ifeso tili matenda ena pano timatumiza ku chipatala kuja ndithu. Ndimafuna ndidziwe mwakamba za kuchipatala mankhwala kuchipatala pena amatokambako kuti TB dalibe mankhwala koma pano tapeza mankhwala. Inu kuyambira 2009 mpaka pano zimachitikanso kuti mwatulukira mtela wina umene uchiza mankhwala matenda ena ake? Matenda ngati a TB titha kungonamizana kuti mwina mwache ngati munthu wapezeka ndi TB amayiziwa TB ndi achipatala ife titha kunena kuti mankhwala ngokhosomola titha kuthandiza koma TB ndi achipatala ndiye munthu yakathandiza TB ya kuchipatala akachira ife timati mwina tizombo tinatasala utha kuma mankhwala kuti nanga si munthu jamayimikidwa kuti nyumba usapite ndiye ife timatenga mankhwala kuti timuchape tikamuchape ambe kulowa nyumba inu mmadziwa bwanji kuti tikatenga mtengowu tikauphatiza ndi mtengowu kapena tikatenga icho ndi icho tipanga mankhwala kuti mmadziwa bwanji zimenezi? Imeneyo imakhala experience ya kumakolo monga timaziwira ifeyo. Imeneyo simungandiululire pagulu. Anga ndikubesa chipatala pamene popo sabwera atu pamene poti ene ati bisepo imakhala experience imene timaona makolo amene amasakanizira tenga chakuti titha kupha nawo ngati zilombo ngati zimenezo nthenda zosiyanasiyana. Ndikuona zinthu zosiyanasiyana pena ukhozoyeseda kuti kodi chimenechi si chipatso chimenechi mtengo ndi chani mukhozo ndifotokoza kuti ndi chani mwina zimene zili malo ano? Panopo pali zosiyanasiyana
pali ngati nthenda ndanena kuti zina zimapita kuchipatala kuja nankhala chipatala amatha kuzinyuma ndikubwerera mbuyo nkutipasira ife. Eya ngati likango kuchipatala sangathane nazo, ngati ndidi ena amati nduma nthenda zimene zija zimathana ndi ife kuno. Pali mwana mphepo oti munthu sangathe kubereka zimathana ndi ife, zonse zija zimapanga ngati likango. Mwina pamene tikupita kumapetopeto kwa kucheza kwathu, ena akamaona malonda ngati amene wantchito ngati imeneyi amakhala kuyang'anira pansi. Inu ngati amene mwakhala mukuthandiza anthu kuyambira 2009 mpaka panopa, mungalimbikitse motani anthu zokhuzana ndi kusapeputsa chimene chikubweretsa chakudya kwa mzawo? Umenja amakhala umbula chimwene akamapeputsa mitengoyi azizindira kuti nthawi imene atangobadwa ng'a panali anthu akuluakulu adivi anamenyesa mutu pansi, iwo aja ndikupeza kuti nkukhamba ndikufika na size imene ali iwoyo. Koma ife choti tikakula kuzimva, ndiye kwa ineyo nimangowadandaula kuti nthawi imene ali bwino amatha kunena zimenezo, koma kakuti avutika amangana athamanga jekete kumagwesa njira, khani chitenje kumagwesa njira, amathamangira kwa ife. Iyi mwana wachitika izi tapita nawo kuchipatala una kuti sizikuthandiza, timathandiza ndithu. Moonanso ndi mwana imene tamuonera osakaza ngonena iyayi, timati matenda wabwere ngati ali kutali timati panga transport tikaone matendawo tifuna tumankhwala osalingana ni munthu. Tikamuona ife timana kuti uyu timuvuta ndi likango, tikamuona uyu imene chimuvuta ayi ndivuto lakuti mukumaziwa ino ziko lino. Kodi pajapaja mwati katundu amene imamuoda kuti inuyo geni iliyonse limakhala maoda? Geni yonse imayenda ndi maoda mayenga ndi malevo. Geni iyi tinayamba atili asikana ndipo sitikuberekana kumbuyoko, mwamveti kufika na kukula nacho nchino zimakhala mphamvu zikutha. Ndiye mnthawi imeneyo timakiti tikagwira ntondo timati tikutibwa mankhwala ndithu, mwamveti. Koma masiku ano ntchito ndikulembana mukuziwa inu masiku ano mmene ziko lilili, timayauza anzathu mwaona achisikana amphamvu zawo othamanga magazi, kapangeni chakuti akabwesa timanoti tinyamitani ifenso ndikunyambita chomwecho ndikusiya uko, mwaoneti. Ndiye zinthu zonsezi soti tikunamizeni kuti timapita kuchire iyayi, nthawi inatha pano ife kuchire timakafuna zikhazoka zili zovutisisa zoti wina sangazifuna. Ine ndakunyadilani mama, mungoti kumusaso dzina lija komanso kumudzi nkuti? Ine kumuzi ndikuthyolo kwa Chimaliro, muzi mwa Chidoti, zina ndi Lisineti. Tathokoza kwambiri zikomo. Mmene monso ndi mmene tachitira programu yathu ya tsiku la lero ya Haso Yanga, kucheza ndi amayi osiyanasiyana amene amagulitsa mankhwala. Mwina mukamadutsa chakuno kulilongwe mtauni kufupi ndi kulilongwe bridge mmangoona anthu akhala mbalimbali. Lero tinasankha kuti tipite tikacheze nawo ndikumva kuti kodi business yawo, malonda awo, chimene chimabweretsera chakudya chawo pa tebulo ndi chani ndipo zimakhala motani. Khalani pompo pamene mukupitiriza kuona ma program ena pano pa Zodiac Television.